tolsınca kabullardan ile kılgan hata kimçiliklerimizni, günahlarımızı ya Rabbim yolunda yaşayacak her birimizge tevfik hidayet bil ya Rabbim. Her birimizni türlü adetlerden, bela kasalardan saklasan idi. Ya Rabbim şerefetli dini bilim olurdan nasip eylesen idi ya Rabbim. Kılgan dualarımız, Allah'ın sıralarımız, feriştelerinin aminına doğru giysin. قبول ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الله أكبر. بسم الله الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Hürmetli Prezidentimiz, hürmetli Minzimir Şerifovich, hürmetli Müftimiz Kamil Hazret, jiyilgan qonaqlar, muhtasiblar, ruxsat etiniz, menga sizni islom salami bilan salomlarga assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhterem cemaat, biz tarixiy majlisga yig'ildik. Unda esa bizning ko'rkam, go'zal Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning mavlidini o'tkazilgan. Albatta Alloh taolo shunday yig'ildan rizo bo'lib, ham shunday yig'ilishda aytilgan salovatlar, o'qilgan duo, Qur'on oyatlari Alloh taolo ularni qabullardan eylesin edi. Hürmetli cemaat, Allah Rabbimiz şu meclisimizni mübarek meclislerden kılsa edi. Hazır ise Kur'an adetine muvafık olarak meclisini Kur'an ayetleri bilen başlayalım. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ya Rabbi Allah, şu kılgan ayeti kelimelerimizni qabullardan eylesin edi. O'qishısına ham şu izli binada yig'ilgan musulmon kardeşlerimizga nasib eylesin edi. Qilgan xato kimchiliklarimizni, gunohlarimizni ya Rabbim yolqasan edi. Dahshatli qiyomat kunida esa ko'rkam suyukli Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning xayrli shafaatlarini yetishtirsan edi. Alloh